Íslandsliftur veita framúrskarandi lyftuþjónustu sem gerir lífið auðveldara og þægilegra. Hönnun og uppsetning þjónusta alla daga ársins, þetta einkennir starfsemi fyrirtækisins. Íslandsliftur er íslenskt fyrirtæki algerlega í eigu Íslendinga. Það er leiðandi í hönnun, uppsetningu og þjónustu á lyftum, rúllustigum og renniböndum. Þjónusta fyrirtækisins er persónuleg og alltaf til staðar. Valkostir eru fjölbreyttir og notagildi haft að leiðaljósi. Lyftu þér upp með Íslandsliftum.